uccen d uḥuli. Ad ksen sin yiɣiden, d akked yemma-tsen yiwwas. Yiwen tesɛu-d d amenzu, wayeḍ yernu-d d amalas. Ad ten-id-ixatel wuccen, armi fell-asen ad d-immeɣ. Tqabel-it s wacciwen, tɣeṭṭin-as akken ɣer. Mi iruḥ ad d-yaẓ s iɣiden, tberz ad iruḥ akkin. Gar iḍarren n yemma-tsen, teddun yiɣiden ddarin. Ddu armi d ass-nni, iǧǧ-itt umenzu meskin. Akken d-imedd aḥuli, mɣint-as-d tacciwin. Ass-nni yečč-it-id wul-is, qbala d uccen i yeɛna, d irrugzi ɣef yiman-is, ad t-iberz ula d netta. Akken ara t-iwet wuccen, ad t-yeddem idhem-it s iɣẓer. Ad truḥ tebɛid taɣaṭ, yazzel-d wuccay bu ccnafer. Anafen ixneq-it wuccen, aḥuli ffɣent-d wallen-is, yettazzal akked idammen, i yezra akk twaɣit-is. Ad s-kksen yemneɛ si lmut, lameɛna iẓur-d at laxert. Ar d-yuɣal ɣef tewwurt, ad asen-yeǧǧ tamɣafert. Ini-as wuccay: "Amek ihi? Akkagi tura tceɛfeḍ, i k-yettawin a lxudi alarmi la tettafgeḍ?"